Eða hey, eitthvað, það er 2-1 tapinn á Kópavogsvelli í kvöld, hver er bara svona fyrstu viðbrögð? Bara góður fótboltaleikur, held að bara þeir sem að horfa á, held ég, get ekki trúað öðrum að þeir hafi bara skemmt sér vel. Bara svona, já, svona allan að síðustu 30 mínútur, þá fannst manni svona eins og þið varu farnar að banka og það svona, manni fannst eins og jöfnunarmarki lægi mögulega í loftinu, hver var svona þín tilfinning fyrir því? Mér leið eins og við erum bara að fara að vinna leikinn allan tíman. Ég hafði fulla trú á því og fannst bara liðið verðskulda meir út úr þessum leik. Og svona, já, bara undir lok fyrri hálfleiks, Blikarnir komast í 2-1, þið fáu víti og komast með 2-1 inn í hálfleik, hversu mikið svona breyttist það bara hálfleiksræðinni? Það hefði ekki breytt inn neitt. Við vorum komin með tök á leiknum og svona undir lok fyrri hálfleiks þeir voru byrjaðir að hægja á leiknum einhverjum mínútum áður. Þannig að maður sá alveg, við vorum komin með tök og það breytti engu upp á það. Við hefum bara haldið áfram og þetta komist í fullt af góðum stöðum og í rauninni færi og þetta, þeir fengu líka góð færi, líka í seinni hálfleik. Þannig að hérna var mikið af svona góðum stöðum hjá báðum liðum. Mér var svona heilt yfir mér með þannig tök og þeir voru að reyna að stíga upp í pressu en voru ekki alveg að ná því og það er bara heldur sterkt hvernig við tókum við hérna leik. Þannig að við tökum margt gott út úr þessu. Ánýsnar markmaður var, já, ósáttu við, ég bolta sækina eitthvað í leiknum, vildi meina að þið voru að tefja, hver var svona þín tilfinning fyrir þessu? Ég hef tilfinningu fyrir því, sko. Ég veit bara að þeir sendu fullorðna menn að biðja þá að gera þetta hægt, sem er bara, þú veist, ruglega klókt, en þú veist, svo þetta finnst mönnum ýmislegt það og bara allt í lagi að nota heimavöllinn sinn, en ég held að við munum ekki nota þetta. Og svona kannski aðeins bara leikmannhópinn, Hilmar Árni, hann er meiddur og er eitthvað að vita hvað hann verður lengi frá? Nei, það er óljóst. Það er svona líklegt að það væri frá fram í landsleikjahlé. Og bara svona almenn staðan á hópnum, er allir, bara hver er staðan? Hún er bara góð, þú veist, það er eitthvað hnjask hér og þar og bara eins og gengur, þú veist, það er svona mikið að leikjum núna en annars er bara kraftur og sjálfstraust í liðinu og menn bara brattir. Og því vantilega, já, ætlar hann að komast á og séu breytið bara sem allra fyrst og svona líst vel hann á komandi verkefni? Já, það eru hluti sem við erum að laga úr þessum leik, en það er líka margt gott sem við tökum. Við þurfum að byggja hún á það líka, þannig að bara tökum þennan leik og notum hann sem orku inn í næstu dag. Gangið vel.